Jotono lamsogo langmani live deri channel o lai thangnai salo o Bador Hori Jamatia Bwthar ka tei chakha and bola soke o sunyo cover hne sinambai rikha and tabuk bo abono NGT brongni bisingte police complaint khajangma bai o tabuk police ni yago klaijak tei sung numanu khate probo manka ganorok nukhana bo tabuk police bai rombai klangjaka plus tabok social media wo famous nani bagai po video no atike upload khlaimani tabok social media no bono lachimung eba ke majra ariwi tong hanabla abono paithago bono sanamu jongo kebo social media wo video upload khanyani sikang wan chubi bai boi video no upload khlaikenge blane chanai genorok no mono kokko charmung norok tabok bani channel no katal nai tong angka please anak support khaide and subscribe khaide de notification thanani bagai ngai paithago abon sanai norok borong ni bagai tam comment khlaina mosong comment pin khai di comment khai sade jahate ang bonong ni bagai norok ni khani kok saimana ni bagai hambai jotana no next video malai finai